Tveir úlingspiltar sluppu þegar íbúð sem þeir voru í brann í Jórufelli í Reykjavík í gærkvöld. Faðir drengjanna segir að á því augnabliki þegar hann sá þá heila á húfi fyrir utan, hafa hann áttað sig á því að veraldlegar eigur skipta engu máli. Ekki stendur til að auka álögur í umferðinni með breytingum á gjaldakerfi, segir samgönguráðherra flýti og umferðargjöld í nýja samkomulaginu. Stjórnarandstæðingar gagnrýna óljósar hugmyndir gjaldtöku. Lýðflokkurinn, flokkur hins unga fyrrverandi kanslara Austurríkis, Sebastians Kurz, fékk flest atkvæði í þingkosningunum í dag. Umhverfismálin voru fyrirferðarmikil í kosningabaráttunni og græningjar bættu við sig verulegu fylgi. Velviljaðir flokkarar geta lent í stökustu vandræðum þegar þeir reyna að átta sig á því hvað plast og hvað ekki. Fréttastofan leitaði ráða hjá sérfræðingi. Krásir frá Kamerún voru á boðstólnum á kaffi Laugalæk í dag. Út á Granda þöndu spariklæddir mótorhjólatöffarar vélarnar í þágu góðs málstaðar. Gott kvöld. Tveir piltar á úlingsaldri sluppu ómeiddir þegar eldur braust út í íbúð á þriðju hæð í fjölbýlishúsi við Jórufell í Reykjavík í gærkvöld. Faðir þeirra var staddur í Vesturbænum, rauk af stað og stóð ekki á sama þegar hann kom að brennandi húsinu því synir hans voru hættir að svara í símann. Ég fæ símtal frá syni mínum þar sem hann segir mér að það sé kveiknað í íbúðinni. Eða kveiknað í rúminni í herbyggi. Ég er vestur í bæ þegar ég fæ símtalið. Ég náttúrulega bruna á stað uppbyttir og sem sagt, vissi ekkit hversu mikil eldurinn væri. Ég var búin að biðja hann að slökku í eldinum og hann sagði mér að rúmið væri farið að loga. Og ég sagði þeim þá bara strákunum að koma sér út og hringja á slökkviliðið. Þegar við komum á staðinn með allar okkar mannskap, 20 manns cirka, þá logar út glugga á annarri hæð. Og þetta var töluvert mikið eldur í þessari íbúð, en hann var staðbundin í íbúðinni, eldurinn. Eldur fór flest rými íbúðarinnar, sem stórskemmt eftir brunan. Húsið var rýmt, en hætta var talin á að eldurinn tæki að breiðast út í nærliggjandi íbúðir. Árný býr í íbúðinni á móti þeirri sem kviknaði í. Vinkona hennar sem dvaldi hjá henni vakti hana og þrjú börn hennar með fréttum af því að eldur logaði í húsinu. Þannig að ég náttúrulega bara á lappir, ríf þar á hana fætur, gríp þar í fangið. Hún tekur eina dóttur mína og stjúpson minn og við hlaupum út. Slökkvilið naut liðsinni Strætó og Rauðakrossins við að hlúa að íbúum og finna þeim næturstað. Og leiðin uppbyttir eru að hringi þá og þeir svara ekki í símanum. Við séum allir hvort þeir voru í nýbúðinu en þá eða ekki. Ég talaði við varðstjóra þarna og hann vissi allir ekki neitt eldur því að þá voru reykkafararnir inni. Og þá fyrir tilvíunum reykju augun í þá, þar sem þeir standa þarna úti. Greiðlega gekk að slökkva eldin. Lögreglan tók við vettfangi eftir að slökkvistarfi lauk og tæknideild lögreglunar lauk rannsókn á vettfangi í dag. Hvorki lögregla né slökkvilið vildu staðfesta neitt hver eldsupptök hafi verið. Það er náttúrulega ekki að lýsa með orðum léttinu sem verður þegar ég sá þá. Þá skiptir, kemst maður að því líka á þessu augnabliki hvað verallega eigur skipta litlu. Samgönguráðherra segir að fjármögnun samgöngu sáttmálans á höfuðborgarsvæðinu verði beintengd breytingum á gjaldtöku ríkisins af bifreiðum þegar notendagjöld taki við af eldsneytisgjöldum. Nýja kerfið eigi ekki að auka álögur. Samgöngu sáttmáli ríkisins og sex sveitarfélaga höfuðborgarsvæðisins sem var undirritaður á fimmtudag var fyrirferða mikill í silfrinu í dag, það að segja fjármögnunin, samtals 120 miljardar króna. Ríkið leggur fram 45 miljardar og sveitarfélögin 15. En sérstök fjármögnun á að standa straum af 60 milljörðunum sem út af standa og þann hluta gagnrýndu stjórnarandstæðingar af þingi og úr borgarstjórn. Og það er sem allt óútfært í þessu, ekki bara hvernig gjaldtökunni að fólki verður háttað fyrir að fara leiða sinni hérna á höfuðborgarsvæðinu, heldur líka hvað borgarlína er. En það sem að er ekki í samningnum, það er náttúrulega eru stóru heitu kartöflurnar, eitt af því er gjaldtakan. Við höfum eftir að ræða þessa gjaldtöku hugmyndir. Við þurfum að koma í veg fyrir þær bitni á fólki sem hefur þurft og þrýst út í úthverfin.
Ég óttast að þetta verður tvískottunarræða. Það verður auka álagning einmitt á fólk hér á höfuðborgarsvæðinu. Það allt mjög óljóst það að þetta eigi það sama fyrirkomulag eigi að gilda allt land. Sigurður Ingi Jóhannsson samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra var mótfallinn veggjöldum 2017. Núverandi ríkisstjórn tók við í nóvemberlok það ár. Það var ákveðin svona hugmyndafræði á bak við veggjaldaumræðuna á árinu 2017. Við erum ekki að fara hana og hún var ekki skrifuð í stjórnarsáttmálann. Það hefur eins og er aldrei neitt talað gegn hvalfjarðargangamódelinu, samvinnuleiðinni og við erum að vinna því, ég er að vinna slíku verkefnum. Í samkomulaginu er talað flýti og umferðargjöld, þau eru liður í breyttri gjaldtöku ríkisins. Nú vegakerfi fjármagnað með eldsneytisgjöldum, rafbílar greiða þau ekki. Á meðan að bensín- og dísilbílarnir greiða fyrir það, þó svo hinir bílarnir slítu gotunum alveg jafn mikið. Og það er ekki sanngjarnt. Verið að setja á laggirnar verkefnustjórnum skattlagningu ökutækja að því framkoma á ríkisstjórnarfundi 13. september. Umferðargjöld yrðu hluta þeirri vinnu. Útfærslan eftir og við erum að í miðri á að fara að skipta hér gjaldtöku kerfi í landinu þar sem við erum að fara í meiri notenda gjöld. Viljum við kalla það veggjöld? Það verður það bara að koma í ljós. En þetta svolítil umræðum hugtök og skilning á bak við þau. Það ekkert markmið hjá ríkisstjórninni að við þessa breytingu á gjaldafyrirkomulaginu, þessi skattinum eða þeirrum gjöldum sem eru tekin af umferða bílum, að það verði aukna rálegur. Síður en svo. Við erum bara skipt kerfi. Þannig að veggjöld sem bara eru á höfuðborgarsvæðinu fyrir bíla sem ekkið er innan þess, er það enn inn í myndinni? Í þessu samkomulag erum við með full fjármagna samkomulag. Hvernig nákvæmlega útfærslan á því verður mun komi ljós og tengist því að við erum að fara að skipta hér gjaldakerfi umferðinni. Ragnar, því verkalýðshreyfingunni hafi verið mjög mótfallin veggjöldum. Hvers vegna? Ég kannski fyrst fremst vegna þess að margir okkar félagsmönnum hafa verið að bæða flytja yfir í útkörfin og síðan nær sveitafjölög til þess að flýja í rauninni skelfilegt ástand á húsnæðismarkaði, flytja í og kaupa sér ódýrari íbúðir og fara þá lengra. Því fylgir aukin samgöngu kostnaður að fara lengra frá þeim kjörnum það sem að vinnur að sækja. Við bendum líka á það að sem kannski hefur ekki verið umræðinni mikið að þessi orku skipti, þetta nú ekki alveg komið svo langt og við bendum líka á það að þeir sem að keyra til þessar rafmagnsbílum borga herri rafmagnsreikninga, þeir spara ríkinu gjaldeyri og svo framöntu götunum og í okkar lífskjarasamningi var alveg skýrkveðið á að ríki og sveitafélög þau gerðu við okkur samkomulega að halda aftur að gjaldskrárhækkunum og auknum álögum á okkar félagsmenn. Og stefnir það lífskjara samningnum samkomulaginu í hættu eða hvernig metið þetta? Vegur þetta það þungt? Já, það gerir það. Ég sérstaklega ljósið þess að við höfum verið að fylgjast til dæmis með hækkunum á dagvöru sem hefur verið langt umfram það sem við teljum vera eðlilegt og það sem sé inn að ramma okkar samnings. Sömuleiðis erum við með annan þátt að það sem snýra keldnalandinu sem að ríkið hefur verið að lýsa yfir það verið selt og muni hámarka arðsemi og sölu og keldnalandi sem að ég hef á tilfinningu að sé að verið að selja okkur tvisvar vegna þess að okkur var lofað þessu landi til þess að byggja upp ódýrar íbúður. Ég sé ekki að þetta fari sama við þau markmið að selja hæstbjóðanda í þetta sér íslenska fasteignabrask og síðan aftur að byggja hagkvæmar íbúður og þetta sjáum við til dæmis á Hlíðarendasvæðinu og fleiri svæðum hérna í kringum útvarpshúsið þar sem tveggja herbergja íbúður er að slaga í 50 milljónir. En nú er ljóst að það þarf að bæta samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og það þarf að fjármagna þær. Hvaða kosti líst ykkur best á? Já, við höfum til dæmis bent á það að það er ekki greitt útsvar af fjármagnstekjum. Af hverju verið að reisa hér höfuðstöðar fyrir ríkisbanka á dýrasta byggingaritt landsins fyrir yfir 10 milljarða og svo mætti lengi telja. Það eru aðra leiðir ef að vantar peninga og svo sannlega þurfum við að skoða það en við gerðum ákveðin samning, við gerum lífskjarasamning og ég tel að hangin á náttúrulega bláþræði nú í dag einmitt út af hækkunum hjá verslunum og sérstaklega á dagvöru og ég vil bara minna fólk á það að hér í aðdraganda síðustu kjarasamninga það varð algjör kyrrstaða í samfélaginu. Og er það sem að stjórnvöld og fyrirtæki í landinu er að biðja í september núna á næsta ári, er önnur kyrrstaða, verður bara komið ljós en ég bið bara mennum að vanda sig. Kæra þakki fyrir komuna, Ragnar. Takk sem að leiðis.
Og við snúum okkur öðru og förum út í heim því lýðflokkur fyrirverandi kanslara Austurríkis fékk flest atkvæði í þingkosningunum í dag samkvæmt fyrstu tölum. Efnt var til kosninga því upp úr ríkisstjórnarsamstarfi slitnaði í vor vegna hneykslismáls. Lýðflokkurinn fékk rúman þriðjung atkvæða 37% sem liti á fyrstu tölur sem birta voru stuttu eftir að kjörstöðum var lokað. Flokkurinn bætti við sig 5%. Jafnaðarmannaflokkurinn fékk næst mest fylgi 22%. Eftir síðustu kosningar árið 2017 mynduðu lýðflokkurinn og frelsisflokkurinn ríkisstjórn. Báðir flokkar boðuðu harða stefnu í innflytjendamálum. Sebastian Kurz, leiðtogi lýðflokksins, tók við embætti kanslara og varð sá yngsti sem gegnt yfir því embætti 31 árs. Formaður frelsisflokksins, Heinz Christian Strache, varð varakanslari. Ríkisstjórnarsamstarfinu var slitið í vor eftir aðeins 18 mánuði eftir að myndband af varakanslaranum var birt í fjölmiðlum þar sem hann sást ræða við rússneska konu. Hún kvaðst vera frænka rússnesks auðmanns og vera reiðubúin að kaupa hlut í dagblaði og gera það að málgagni frelsisflokksins. Í staðinn ætlaði varakanslarinn að útveginni verkefni á vegum hins opinbera. Fylgi frelsisflokksins hrundi í kosningunum í dag, fór úr 26% í rúmlega 16 samkvæmt fyrstu tölum. Í kosningabaróttunni 2017 voru innflytjendamál fyrirferðamikil. Nú voru það umhverfismáli sem bar hæst. Græningjar bættu verulega við sig og fengur 14% atkvæða nú, miðað við 4% árið 2017. Lýðflokkurinn þótti ekki leggja mikið til málanna þar. Talið að 20.000 ungmenni hafi tekið þátt í loftslagsmótmælum í landinu síðasta föstudag. Ich will nicht über Erwartungen reden, sondern über Hoffnungen. Mm-hmm. Und die Hoffnung ist, dass man wieder in eine Mitte kommen, wo Menschlichkeit zählt und wo ja, der Klimawandel ernst genommen wird. We have a politic which is looking forward, taking into consideration the future and not getting stuck with old topics which are not going to be solved the way we think that we should by putting up borders. That's not the solution. Heilbrigðisráðherra hefur framlengt áætlun uppbyggingu hjúkrunarrýma til 2024. Við bætast endurbætur og uppbygging á hjúkrunarrýmum í Hveragerði, Neskaupstað, á Ísafirði og Patreksfirði. Á Ísafirði bætast við 10 ný rými í viðbyggingu. Hjúkrunarheimilið Eyri var opnað í árslok 2015 með 30 rými sem þá tóku við af öldrunardeild sjúkrahússins. Þá þegar var augljós þörf fyrir fjölgun og biðtími langur. Þau sem fá pláss á Eyri hafa þegar klárað öll önnur úrræði og oft endað á bráðadeild sjúkrahússins. Þetta fólk sem í raun fastorðið á bráðadeild, þetta fólk sem heima hjá sér í ekki góðum aðstæðum og þeir geti ímyndið eitthvað þegar ferði að bíða eftir hjúkrunarrými í ár heima að það var nú aðstæðunar oft orðnar ansi erfiðar. Við náttúrulega bara fögnum þessu skrefi fyrst og vonum bara að þetta komi sem fyrst í framkvæmd. Það bíða allir bæjarbúar, við bíðum öll, ástandið bara slæmt allstæðar. Í Hveragerði, Neskaupstað og á Patreksfirði fara fram gagngerar endurbætur. Aðstaða þessara hjúkrunarrýma úr sér gengin og þörf á endurbótum svo þau uppfylli viðmið. Brýnt orðið að bæta aðstæður og aðbúnað íbúa samkvæmt upplýsingum frá heilbrigðisráðuneytinu. Á Patreksfirði eru herbergi tvísetin og eitt þrísetið. Það þarf að taka all herbergi hérna í gegn og það til dæmis eitt herbergi sem svona af gamla skólanum, þriggja manna herbergi og sem verður síðan að einstaklingsherbergi. Það engin klósett inn á herbergjunum sem mjög gamaldags og komin tími til að breyta. Mótmælin í Hong Kong hafa harðnað í aðdraganda 70 ára afmælis alþýðu lýðveldisins Kína í vikunni. Efnt var til samstöðu mótmæla víða heim í dag. Lögregla beitti táragasi og gúmmíkúlum gegn mótmælendum í dag og sprautaði á þá vatni. Mótmælin hafa verið sérstaklega mikil helgina því að 70 ára afmæli alþýðu lýðveldisins Kína verður fagnað á þriðjudag. Hluti mótmælenda hefur rifið niður auglýsingar afmælið, kasta steinum og bensínsprengjum að lögreglu og í dag brutu þeir á brömluðu leigubíl og rúður á lestastöðum. Borgin Hong Kong sjálfstjórnar hérað í Kína. Mótmælin hófust fyrir 4 mánuðum vegna frumvarps sem heimilaði framsal á föngum frá Hong Kong til Kína. Það var dregið til baka en mótmælendur vilja minnka völd stjórnvalda í Kína innan Hong Kong. Boða var til samstöðu mótmæla á 40 stöðum við sverum heim í dag, þar á meðal í Noregi, Bandaríkjunum, Japan og Ástralíu. Show solidarity and be a beacon of hope to our freedom-loving brothers and sisters in mainland China, in Xinjiang, around the world. We're here to fight against the tyranny, to support Hong Kong.
Lögreglunni á Suðurnesjum barst tilkynning rétt fyrir klukkan 5:30 í dag að mikill eldur logaði í gömlu sumarhúsi eða skúr í Hvassahrauni. Lögregla og slökkvilið eru við vinnu á svæðinu en talið líklegt að húsið sé að mestu brunnið. Ekki talið að hætta sé á ferðum og ekki líkur á að eldurinn nái í nærliggjandi hús. Álpapír og plast eða pappír og plast límt saman eru nokkuð algengar umbúðir en það getur verið erfitt að átta sig á því hvernig á að flokka þær. Fréttastofa tók saman nokkrar umbúðir og sturtaði þeim á borðið hjá sérfræðingi sjálfbærni og samfélagsábyrgð. Það náttúrulega bráðnauðsynlegt að flokka ruslið sitt. En það getur verið býsna vandasamt að átta sig á því. Hvað af þessu plast, hvað af þessu í rauninni álpappír og hvað pappír? Hér til dæmis eitthvað sem að svona lítið allt út eins og plast en það samt eins og einhver álpappír inn í því. Já, þetta svona dæmigerð umbúðir sem að fólk stundum svolítið svona ekki vist hvort það málmur eða plast. Og þetta bara plast. Við getum í rauninni notað ákveðna aðferð til að finna út því. Já. Það bara krumpum þetta svona saman. Já. Og hvað gerist því sleppið? Jú, þetta sprettur út sjálfkrafa. Já. Ef þetta hefði haldist sem alveg inni, já, þá væri þetta málmur. Já. Ál. En pokarnir með áli innan í eru ekki allir eins. Það rifnar svolítið eins og pappír. Já. Þannig að það erfitt að sjá hvort það séu plastfilma hérna inn á. En það nánast undantekningalaust þannig. Ég myndi flokka þetta með plasti og þetta bara sama. Þetta mér svona svipuð umbúð. Þú sér hérna plastfilmina en maður rífur þetta og álið sem maður losnar aðeins frá. Svo eru það límmiðar og pappír á plastumbúðum. Þú þarft í rauninni ekki að hafa áhyggjur af þessu. Í endurvinnsluferli fyrir plast að þá þetta í rauninni þvegið og svona límmiðar þeir losna af í því ferli. Á fernum oft tappar með mynd af laufblaði. Þeir eru búnir til úr því sem kallast lífplast og það myndi bara flokkast með venjulegu plasti. Þannig að ferðuna sjálfa fara í pappírinn en tapparnir í plasti? Já. Sum ílát lít út eins og plastin eru merkt stöfunum PLA. PLA stendur fyrir polylactic acid og þetta plast sem á að vera niðurbrjótnanlegt og það við tilteknar aðstæður. Oft erfitt fyrir neytandana að átta sig á því hvort þetta venjulegt plast eða ekki. Gíða kann ráð við því og lætur renna heitt vatn á ílátið. Sko, þetta myndi ég að setja í almennt sorp. Gíða hvetur framleiðendur til að huga að umbúðum. Því að þar geta þeir þetta haft áhrif á, ég að setja inn á markað umbúðir sem eru auðvult að endurvinna eða ég að setja inn á markað umbúðir sem eiga rauninni ekki farveg nema bara í orkuendurvinnslu. Gestir á Kaffi Laugalæk fengu í dag að kynnast afrískri matarmenningu í boði góðgerðarsamtakana Manita House sem aðstoða flóttafólk og hælisleitendur við að aðlagast samfélaginu og komast inn á vinnumarkað. Samtökin hafa starfað í Þýskalandi, Frakklandi og Kamerún í áratug en eru nýstofnuð á Íslandi. Í dag var haldin kynning á starfseminni auk fjáröflunar. Hægt var að kaupa afríst handverk og gæða sér á ýmsum kræsingum. Yeah, this is a traditional Fulani tribe dish. So I have made this with the traditional recipe from the North Cameroon, the north part of our country. And how do the Icelandic people like the food so far? I'm really surprised because they like it. It's not that much spicy, but we eat a lot of vegetable in Cameroon. So it's a vegetable with bread and Icelanders are vegan or vegetarian, so they like it. Félagar úr Spits hundadeild Hundaræktarfélags Íslands hittust í Öskjuhlíð í dag. Viðruðu kvuttana sína og leiðu þeim að hnusa hver af öðrum. Spits yfirflokkur hunda og í honum eru meðal annars kínverski tjá-tjá-hundurinn, Pomeranian, Alaska Mamúti, Basenji og norskur lundahundur. Hjólreiðafólk úr Rungeby liðinu svokallaða kom saman í Smáralind í dag og afhendi styrktarfélagi krabbameinssjúkra barna tæpar 24 milljónir króna af söfnunarfé.
Runkeby liðið er samnorrænt góðgerðarstarf og þáttakendur hjóla ár hvert frá Danmörku til Parísar til styrktar krabbameinssjúkum börnum. Liðið var stofnað árið 2002 þegar 11 hjólreiðamenn sem tengdust matvælaframleiðendurum Runkeby gerðu þetta fyrst. Í dag eru í samtökunum 2100 hjólreiðamenn frá Norðurlöndum og Þýskalandi. Annars konar hjólagarpar hittust út á Granda í Reykjavík, líka í góðgerðarskinni. Herramenn á hjólum eða Distinguished Gentleman's Ride upp á ensku er áheita hópreið klassískra mótorhjóla og snyrtilega klædds mótorhjólafólks. Ekið til stuðnings rannsóknum á blöðruhálskrabbameini og baráttunni gegn sjálfsvígum. Yfir 130.000 þáttakendur voru skráðir til leiks á yfir 700 stöðum heim allan í dag. RIFF, alþjóðlega kvikmyndahátíðin í Reykjavík er nú haldin í 16. sinn. Á hátíðin eru sýndar myndir frá 48 löndum en alls verða sýndar 147 myndir. Ígvar Þór Björnsson fréttamaður er í Bíó Paradís. Já, sýningarnar fara mestu leiti fram hérna í Bíó Paradís en þó er einnig sér sýningar út allan bæ í Sundhöll í Reykjavíkur og Norræna húsinu til að mynda. RIFF hóst á 5. dæn með frumsýningu á mynd Elvars Aðalsteins, End of Sentence. Og líkur síðan, já, næstu helgi, en hér hjá mér Hrönn Marinósdóttir, stjórnandi hátíðarinnar. Hrönn, hvernig hefur gengið hingað til? Það gengið alveg gríðarlega vel. Mikil aðsókn, fólk greinilega þyrstir í að sjá eitthvað annað í bíó en vanalega í bíó. Við erum að sýna alveg fullt af myndum allstaraður heiminum. Við erum að, þessi 48 lönd sem við erum að kynna í rauninni og hérna aðalega evróska myndir samt og greinilega að falla í kramið. Voru frábært alveg. Hvernig nú hefurðu stýrt hátíðin í 16 ár? Hvernig hefur hún breyst yfir þennan tíma? Það bara svona meiri vakning finnst mér sko. Fólk svona farið að bíða eftir hátíðinni. Bíða eftir að koma í september, loks september, þá kemur RIFF. Og hérna, þannig að já, þetta er einhvern veginn svona meira, gerist það einhvern veginn sjálfkrafa meira núna, sem frábært. Og hérna, bara fólk á öllum aldri sem hefur áhuga að koma og svona, þannig að þurfum ekki að hafa eins mikið fyrir því að draga fólk í bíó og var í byrjun. Akkurat. Takk fyrir þetta Hrönn, það ljóst að ég nóa lífi hérna í Bíó Paradís, það sem já, fyrsta sýning var sýnt hérna klukkan 1 í dag og síðasta sýning fyrir loftið á 12. tímanum. En við skulum segja gott hérna úr Bíó Paradís. Takk fyrir það, Ingvar, og við ætlum að huga veðri. Norðlæg átt 3-10 metrar á sekundu á morgun. Við áfram bjart veður en þók þykknar heldur upp fyrir austan með smá skúrum hiti 5-12 stig, hlýjast suðvestanlands en víða vægt næturfrost einkum inn til landsins. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og talandum þær við skulum sjá hvað Haukur Harðarson verði með íþróttapakka kvöldsins. Ísland tók á móti heims- og Evrópumeisturum Frakklands í undankeppni EM kvenna í handbolta á Ásvöllum í dag. Meistarar meistaranna tókust á í körfubolta karla í leik sem markar upphaf körfuboltatímabilsins á Íslandi. Og maraþon, 100 metra spretthlaup og hjólreiðar í úrhelli, allt í íþróttafréttum hér handa við hornið. Og þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Tveir úlingspiltar sluppu þegar íbúð sem þeir voru í brann í Jórufelli í Reykjavík í gærkvöld. Faðir drengjana segir að á því augnabliki þegar hann sá þá heila á húfi fyrir utan hafa hann átt að sjá því að veraldlegar eigur skipta engu máli. Ekki stendur til að auka álögur í umferðinni með breytingum og gjaldakerfi segir samgönguráðherra flýti og umferðagjöld í nýja samgöngu samkomulaginu. Stjórnarandstæðingar gagnrýna óljósar hugmyndir gjaldtöku. Liðflokkurinn, flokkur hins unga fyrrverandi kanslara Austurríkis, Sebastians Kurz, fékk flest atkvæði í þingkosningunum í dag, umhverfismálin voru fyrirferðamikil í kosningabaráttunni og græningjar bættu við sig verulegu fylgi. Velviljaðir flokkarar geta lent í stökustu vandræðum þegar þeir reyna að átta sig á því hvað plast og hvað ekki. Fréttastofan leitaði ráða hjá sérfræðingi. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjar fréttir á rúv.is allan sólarhringinn. Sæla sinni.